turuan natin si Jem Jem. Okay, meron tayong flashcard. Ano to? Ano yan? Ito, ano to? Yan, ano yan? Oh. Ano yan? Kasi, Ito, ano to? bakit? Ito, tingnan mo to kasi, oh. Ito, ano yan? Sorry. Shirt ba yan? Shirt ba yan? Mm-mm. Pants. Bakit? Next. Tingnan. Dali lang, hindi pa tayo tapos. Ito, ano to? Kasi, Key. iya. Ito, ano to? Ano yan? Pants. Pan. Ito, ano to? Ito, ano to, Jem? Tingnan mo kasi, oh. Uy. Ano to? Video cam. Guptam. Yun. Ito, alam ni Jem Jem to. Ito, ano yan? Okay. Aba, alam. Ito. Ha? Napay. Ano? Napay. Butterfly. Ito, ano to? Something. Ha? Something. Goat. Something. Goat. Something. Oo nga, kambing. English. Goat. Short. Yun. Ito, alam ni Jem Jem to. Ano yan? Yak. Ano? Yak. Yacht. Yak. Ano yak? Kadiri. Yak. Ayak pala, yacht pala, yacht. Yak. Ito, ano to? Kunting. Ano? Kunting. Scissor. Kunting. Scissor nga, English. Kunting. Ayaw pumayag, siya makarunungan. Kunting. Ito alam ni Jem Jem to. Ano yan? Gute. Car. Girl. Ito alam ni Jem Jem to. Siri. Ha? Siri. Rosary. Yun. Ito alam ni Jem Jem to. Ano to? Apoy. Ano? Apoy. Ito alam ni Jem Jem to. Lilo. Ha? Lilo. Watch. What? Ano to? Ano to? There's a rice. Flower. Follow. Ito ano to? Ano yan? Zipper. Sipon. Ito alam ni Jem Jem to. Favorite. Kitirit. Ano yan? Ice cream. Ito ano to? Dito kaya ni Tito. Ano yan? Ano? Dito kaya Ito. Paborito mo? Ano to? Intas. Wow, necklace. Thank you. Ito, ano to? Ano ito? Saka. Aba, ang galing. Truck. Ito, ano to? Tinga. Yun, galing. English ear. Ano to? Here. Ha? Here. Queen. Green. Queen. Green. Ito, ano to? Ito, ano to? Pok-pok. Ano? Pok-pok. Hammer. Amoy. Martilyo. Kilo. Very good. Ito, alam na Jem Jem to. Ano yan? Ini sipon. Xylophone. Damit pon. Ito, alam na Jem Jem to. Sakit. Ha? Sakit. Palakpakan. Tapos na. Yay! Tapos. Isa pa. Sige. Sunod naman.